Подожди, не сним. Вот снимай. Пройдемте, пожалуйста. Давай. Пожалуйста, уже что? А? Давай. Пожалуйста. Олег, пожалуйста. Подожди, дай скажу. Нулю-нулю-шамасында жбу навигаторнан Алгарт мультиген ауданы соңын аялдама қала тұрғыны 1964 жылы туған белгісіз азаматша белгісіз адамдармен кесіп-кесіп хабарлама алды. Хабарлама бағытталған кезінде екі азамат анықталып, жас шамасы 25-30 шамасында Қазақстан Республикасының азаматы екен анықталып, облыстық медициналық сараптама жеткізілді. Мына ішінде водитель көрінбейді ғой вообще. Білесің бе, кім отырғаны? Іші қап қарау, салон қарсы бәрі. Жоттан тесеріп отыр. Жоршанда болса, онда мысы көтерме. Жоғаны, сіз пешеход жоқ жермен жүргеніңіз үшін сізге 2017 октябрь 16-ны толтырған хаттама. Содан наличие трэш на ветровом стекле. Транспортного средства, зоне очистки, стеклоочистки состав. Привет, сундук, штраф, у них уже мы естественно, или поясом нации.